Lagyan natin ng lalagyan dito. Yung si Frozen? Tagal lang ha, matagal mag-load si Guitar Tabs, anak eh. Baka or ano? Ikaw naman yung kumanta. Ako naman kakanta? Let it go? Hindi yung ano eh, mamaya na yung legit. Ikaw yung love na lang. We found love. Okay. We found love. Ito. Evergreen. Think me out loud. Okay. Yeah. And darling,